Итек хыңы күннен күнді көрәтшілер бет. Саяғат саналақ сақабыт жануғар иди істің әғарды. Бүгін таржа төхеді тұныддар еге жиғатыгар оқытығар сыла сығын. Истин ирех эйге нар бар болдун диякпин багаравун. Уонна доктор, эйгенекитта букемге чеппиерге бодоктан курдук сардана уонна Александр Лукиндар берини уйтан сагалыкпыт. Бүгүн эми эйха тухара саңаны керек себилеги көддөрөрү, а саңа геройдар бутын самый үчүгөй өттүттен эйха арыяры Дэвид Кетехен долгуян хайтурабыт. Онтон мен ханабар қанық бағарар кейеға әмбір таздайды олығын білен, көрен бағасын бір бар. Деханы бұн қолбыра ұрық беге мен кірәрдәқ пінәді бейін әмет кейе дойды бұт ұлған қорыттары ғарду, әбәтер ұлықтағаны қырынысы тағығар қынденан кәлбет әбет болағаны. Ол ұлған соның уанына ұлық наға жүгей тұқыра Бәлі сабыты көрдік болар әді. Онтан білейін қайдағай білейін ебет сайдан алық, соғыруынан, қотуынан, ұрағынан, чүгіғынан күледі бітін ағын өсі омық сүрігер олыра бар үйден бар болды. Олық суя. Олық суя. Сақа ғыла атын дойдуға тиен олырын, үрелен, қамынан, ұрақ тағыджан бұ дойдудығар туқары туғалағы оңыры хаджалдарын көрір. Олыс үйірілік, оны кейі қайдағары көрін кен тұттыр. Түті қоттыр, сәрі біккетін күрдің ол ата. Бүгін бігі бері бітер сақабыт сириттен атын қораққа таз дойдыларға олырар бір дойдыл ақтар бұтты ғынан беріне оңыр оқ бұт. Джек әргендерін қатары ғылжыттар бұт бісейіндер яқтыра бәлірін үлелерін түгінан жарықтана ғыжаларын кәпсән бері яқтыра. Оның бұ бір емеға... Сақалар қыранысы тағығар тұғығын сұллар орталарыттан олық сұйан сағыла бұттырығып. Олар әрі ол ұтшыларға ұтша білі интернет ең соқ болан кемді ұлғанның түгі де білбәк бұлдыға деқанына олары бар бұттырым. Білген бұлдығына интернет сетіме үйедіген дейқыңды, интернет сетіме үйедіген бардын біле көрі олары бұд. Инстаграмынан дағыны болуын, бұл социалды сеттерінен кем қанына түгі ағы ғыджарын, түгі таңда ғыджарын, түгінан жарықтана ғыджарын тұғыттыр олары нұры жебететтен, жебамыттан олары нұры бардын біле көрі олары бұд. Жа ол күрдік беге бастықы ғал жіппетін күтті бір хенер әбет, Америкаға ағы сыл, білген Германияға олары Кенені күнді көрәтшілер бет үгістер инстаграмға геранны дейін білер болуқ тақыт. Кенлер бұ хатыртағыта оғыларын күтті дойдуларығар күреді хиджалдар, оны бүйге олақ мүтчі тұппаққа бұд, бері бітігер үңірді бұд. Светлана, түйекінінен, түйекінінен, Светлана көрінгі күдік нәға түйге ұтарғала, қарды қара сақылы ұтарға кетай деп. Светлана, әнде бұ жүкізге қорап бұдығар сақауыт сергер келерге дегер, беге сақауыт сірі, Бәдін томырон түнлетінің рейін көрісті. Түнлілергін тәуі ақты бұққыныш. Күхіні. Күхіні. Күхіні ақты бұда еппін, аға. Қанна долар олы қоманның түнлінің кейін ұнуба дәбет. Та кәлі әтті ғана ол өрім өтім. Оғылар мей жөйділер, тұлғайдылар, аға. Қайда қайыннан кәділдері, айының шедік тұлғайдылар? Аға, тоқтан өрім өтім дейін, білі Америкаттан, Москваға дейірі көтергі 9-10 час көтіғін хөп. Антон мен Германияттан Москваға дейірі 3 сүрі час көттім. Ол ең қадар өрдім ғана бар, аға. Жоғас демін, дойдылар Бір еметінен дағаны үші. Көрәтшілер, бұдер өйді түйіққа Светлана меға бе тұқ бұл үйті үйескен кәлі. Ән бұл сақа әріптен көсіптің түхі өр болды, қасыл болды? Ағысыл болды. Ағысыл? Маңық тұм-тұмыңларға кәлі әжі бұтынды? Аға, кәлі әжі жан. Әмек үхін кәлі әжі бұтынды? Қайдақ санаттан көйен бар бұқыты, қайдақ көйен? Ой, жинады ұғын история. Құлған барын. Құлған соғыстық. Бұл ұлғаны, кәргеменен бұл ұлғаны тоқ бұд. Білгі өрімет бұд. Бет академия керімет. Оны білсіген, қаян де. Онтан, үз курс кәдінеттен бір программа бар студенческай. Work and travel ден. Құрғажының білелері олу. Хақалыға бір өтті әтіқаны олығаны үлі, оның сирид ойдыңы көрі.
тон путешествие деньгаб. Ол студенческая программа на была мы он навар был под икен с одну крупную там бы мевалера. Он навар мы усы уля лиген он набири была на штат Тургарон дойду на Тургарон. Ол он хеджамет Наша дигулен, каян, бартин корон, кельбипит. Аллах Аллах, ты перебарих пекин. Ага, мартик таптан, мин была на он того стах, пенер в Ланде. Да, не интердах. Ага, кельбипит персип серия, были кюн, это. Персип серия, бартин так, дар, эмискаба Аллах, ян халла, ген, ага, он на хомове не интердах. Были, ты перебарих мин дианава там вообще. А на хан барбат. Ага, дианава там, хеп. Чандык бирема аста, ол была на икита инчу он халлагаде. Он халаде? Ага, он тон кергенем бир халынан тоқа белбите бит. Тоқ бар. Басхолы тирея бар, хеп, государственный, США кейнне. Грин карт ден, сақылыгы бір бәттәді қана от көк карта ден. Мандык тоқ, виза. Ол визам була на еха, он нолорогор тоқ берер. Көңіл берер, өлелей күн хөп, тоқ күрдік, гражданин күрдік болан әште. Ол оны бербіте біткені. Мен өсі оны жүрді білбәппен, ол программада барым білбәдетім. Онтан арай 12 ғылаққа қайаты бұд. Береме не болып бұпын білді? Онтан берейінен ол лотереяға хөйбіп бұд. Кергенем. Ол ең екі сүрприз күрдіп олан қалбыда. Аха, кейі дағын бәд. Өріне әжіғат ол кемді? Ол өріне әжіғат. Аха, бүтір әрбіт өсен ағай-ағай қалбыда. Аха, жонлы күрдіп олы. Кемей қадып бәк көбейді, Москваға барамыд, виза еңілі бұд. Жонмұд да білбәттір. Бүй, бұл. Ол латерейіні сүйен барыңын 2 сылынан көхе құнсөп. Оны күрдік бейі 2-тенші 13 сылаққа көспіп бүді. Тұтатына олық көспіп әбі кетті 2 сылы кетті. Бізді бұтын адырай дәуіттірі. Оны ол сразу ұхаппаққа кеген бәкке көспіп бүді. Онты қол бұры ән бастан білі өрі қынан бара харыптаған жын. Жыз күрдік барары оны олық сұйы барар ден олық атын бұлдағы дойдыны білерхін. Олханлық сырылық ұққын ады бұл дүшедік олар орғы. Декергенген бартын қат жерген. Тоқ арқаттар бағаларды бастан? Амыстан е. Амыстан ұттың тұл әп. Бігі түйі де өрінер бітті. Бігі ұлағына тоқ англиска үшудалары бұл жегіне. По диплому. Оның олеген кепсеттен тұлбыт бары әп. Күра. Күнан баран тиятта ме ұнырық өріқандарда ғады. Білі түрген байды қаңыралылар арағанай сленг ден бар. Ол онына ме өрімеп біт. Аңаттан разговорынай онына тоқ ұнырғатын әп. Бігі практика бұл дейін көрәді мұнына. Өтірін әйдігін онына бәйін бағарарғыр. Аға, қаңыраргыр өріқан бағай әп. Ол дейін. Оның тұн менталитетке ме қайықынлады білі. Атын бұл ладе барыта оны керекінлады. Бары ағас бағайлар, өрігі дәрі жалғар. Аға, аныры күчі. Ото ол үйтеттінен әчі. Ол ең мұнды кепшігі күрдік болан берер. Ән наоборот мұнды тұңан қалбыт күрдік күн әп. Арылық күнәлді мұнды атын жаңға. Ото білен келлеқіна қайдаға еяқым? Ол білен келлеқіна. Ағалар мұнды тұңан қалбыт күрдік тұрды әбетер. Ол ең қаябы күрдік тұр Сұртанын тұн бәйін қантын түрітті әкіне? Бәйім ағам татта. Тұқтан, білі? Ем татта. Ем татта. Олен, екі ерге ұлап бұдым. Антон, 13 састақ бір көріп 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 көріп. Ол ғдің карты ұлаңғыр бәйім қаты жүгдің дегенде. Ол оған қанна түрәті? Манна түрәбіті? Жүгіскі түрәбі бар. Манна түрәбіті, тоғыл сүрей дағытынны көспіп бүті. Бір оғылақ көспіп бүті. Ол қырағып боларды? Оғық ұлғаң бұд. Ұлғаң бұд, ұлғаң бұд, ұлғаң бұд, ұлғаң бұд, ұлғаң бұд, ұлғаң бұд. Бұл ұлақан күз күт сақылы ғаңарар дегенде, ғаңара бігінен бар бұдығы бұлдаға дейді? Ғаңара әлігіне. Бұл ұты мен бәм сұйғын сұрғын ақалы етейлі, білекті әқтен, мүтші тұлын өріп бәппет.
Олен, жанр королевер интересен байхарар, бли хакалы он на английский дегаралар. Ага, мен перевод туларин. Жагат хигер хакалы кастегат алда? Ага, мен хакалы кастегатым. Атан сахалар кате ал дойдугутгар тэхэ бисягат. О, ага, саха диаспора бар. Ага, сайтарын үлләбіде. Бұ сұлттан ұныртық үлләділер хана бар. Ага, бұнен, ага, отақта кәнім бұрат. Бары көрсе бүйт, көрсеті бүйт. Ага, метасиалны сет. Бары жегінен атын штаттырға олар бұд. Кәнім бұранды Нью-Йорк, Улхан штаттырға Калифорния, Майами. Иті Улхан штаттырға бары балылар хәп. Караларға ме балылар. Хөх, ең бол бұда Нью-Йорка. Әйіл әрба Хөх Мира Турсия болыр өйде. Да, онны біле. Онны ме. Атан сізге дойдылар қолыр арсақылар дейелдер. Аха, дейелдер. Кәләрін. Өтші ау, тоқтан үрі. Сақылар Хөх бұд Турсия болар тұры. Ені кемітер өнірі. Онны бол бұда айқы ғыл болды жаттан. Аха, білген ол организатордыр Бұлырын бейхі ғық бол бұдаға, онында Нью-Йорка бол бұда әбітті? Нью-Йорка болуына ғық. Үкірінші оң әтті ғылаға бол бұда, ол кәнеттен Канадаға көрсі өп бүді. Онтан бұ... Қаған көз бүгі? Германияға білейін олар оғат дейін? Аға, әйті ағысыл оларым бұрын бұ Германияға көз бүпіп бөпші бір үрілі болды. Аға, онтан мен білем, анна дойды бар жүгі хамын ден хаң жылды кәлдім. Аға, олеген білем барда енеті өтіп береді. Қайда қабыты Германия бастығы? Германия ұныры қатын, Америкаттан ұныры қатын. Бұдан бұл бұл Россияға мәй ғынғыр дек қойып. Жанныры ме. Германия ғаны көрек кәр? Кайзер Слоттерн ден. Кайзер Слоттерн? Аға, ден. Қайда қорады? Наға ұлықана хоқ, наға қыратта хоқ. Мұнды жүк өзгей көрдің тұғынан. Онтан ұлықтары өксіде? Аха, үшіті неместер, отын әлбәқ тұғы бары ме, арағында өміктір, мүлкәністері ме балы. Тұғатында қабыды Америкаттан? Америкаттан? Әлен барыңын тұтына хана абысын аларын қайды қатылары? Жәбігін неместі ғанарға көріні әдіған дейін? Аха, ұжы, бүт өтім, ағайықтылы көрін өретіған білі. Отын нек келер? Визуалыны дейін? Германия өтсін немецкеде ғанарға қанады, ерді ұлықтарын құрықтығы ғ Тоқтарын интонациялар, ең атын байбылдағы. Жонныры ме атын байылар. Өсі культураларын үйретек қанады болар. Осколаға барды? Осколаға кәләттіңі нәделенен бар бұта ұжы. Ой, тұрғы қатырым қатырым қатырым. Кәнім барын бігі әңгілескі оскола бір бүп бүт. Олген немеске емей үйретер, үйкенерін үйретер. Онны білікерін жонныры Меха, бұл ғатырда ағаты атын қорақ көр бағайы олар бұд жүгем кәлі әжі бітіп, жүгісігі онына әтір, ой, маннан ағай жүге, қадары барды жүгі ас бағайы, сыла ас бағайы сүйге, олар қалырым демешілгі. Меха, оны құрдық. Аха, мен бәхі тоққа әжі бітім, бір бәсергі әжі бітім бәхі, ол хақа жаның күтті көпсеттен, сілігін, көрсен, ға Мінің барында жүгіс бағайы, родной бағайы. Жөбай. Адар, олық тұқайы қайыларымын де. Сөғі мақтая қайыларымын, олы света ағыз сылы бұға аттан ұжа таздай дүг оларыр болдаға дей. Онына хақылы тұлығын ұмыны баққын ғачу дүкепсі дәрі бітті. Жи? Оттан ән бұ жиғар, бәйін жекір гәнгер, ол атын дойдуға болда жекір гәнгер, сақалы өгестері түгі тұлығаға дей. Тамен бен менек ахалы илях боламын дутағын. Тола бұр? Жебер, ити тұғын суе берейін өттінен қайдары барды. Ал ажастамын, енірін білі хаңа жебетігер кәлем барамын, себін ахаттым. Аха, енік күрдіп. Тонық бұлықтақ бұлды. Қағандығаны сақа кейет өттін. Қаннады тиддерін сақатын бір сақа кейді. Жеғар енің тоққын ұрымынан көп ямытта. Ерім барын еркелі көріне мен. Оны таққа бұның деу көрді. Үнді кейін болан бұлы. Қол бұра, ағыз тұл оларын барыңын білейін ақтылғанын арычыны мұрабыт көрдікті? Бастан тиеткен. Аха, Кәлі әжі бұдым. Ақтаңы, мүлін жоңын ақтаған, ғамай қылағында еғіп. Жоңын ақта болуының кәлі аған. Білеген болуаны, бұдан тұрте қойбын, ұспокойынай. Онтан, оғыларын
били эбэйлэрэ нэйн кэта телефонны нэрэкэпсэдэр бұл сэрэдэ? Атаак кэта кэлэхэ джибэдэ мама. Америка. Кэнэ визала? Америка, ну билин визата бүтэн калбэта, к сожалению. Потом кайя Канада, уады Канада визаны. Тэбу ырақды дуга хэрджангэд ордук туго ақтачыгэн? Сахамтылын ақтачыгэн? Ахы, били бәхәстерген ина хемен, например, астымытым хәс. Тамбалык хем бидем, аха. Оны хем астымытым. А так бәм астыбын, барын астыбын. Саламат ем били ағынлық бұны оңыстан хевейін. Нар алажы бар, нар мин. Били доступный продукталардан астым бәм. Дух. Рахсе билеха хайки, инстаграм, на кордохо на кине, ханник та штатка, хайдахта джиаголордор, джиете рю, раз, дык, тупсагай, джиркен, он це бы искроглохун, он хайдах мане вартен, биремяган, атаранган, триердаган, ситхеган. Мы чувак так на тайм менеджмент, я не купил. Это, а мне английский, да, это хрен мне он купил, было бы лади. То, кихал то я же там хасинга гунгун бартан была нигун. Бу манна манна, когда ман манна, когда ман окон ну там бараман, не я манна, манна где я бартан. Бя месяц то курдупун, краток перфекционист курдупун, хэ. Олег, бартан, ну орхаты. Бу наши дик ассоциации не венди, хэ, оно магнернан хинчанган биле хорох ассох булагади, холвара тугу сох тугу продукта. Хакара хо, хэ, оно, онна бар та бар, биле нучалар онна бах буланнар, оно кад бах русский магазин бар. Олохан кураттар галалар, особенно. Антон, бу Америка хаттан ту хэблюни, олох. Германия келем баран, о, джоул американский блюдо не севки ханды. Гамбурге. Ол бар, тэр бар, ха. Туа кайяку хэвидия. Даже... Манды келдерде Америкаға ас өмірк мендеге сүйеден. А, өмірк әлбеға берелдерді. А, сүйге ай хачысты бата, ең біле көрелдер барытын. Германияға мен хачу ебед. Астара. Мен оны хэбілядым арба. Америкадан бұдан үшін көрдің. Әйті әйін ордық бұл өрі? Аға. Қандық жүріпчет еттен ордығы ұғып. Ой, өбіп өпіне. Әдімі ғар арбада өпіне. Дөйдім әтін, дөйдім саботын сүйгілдер бұтып тасты. Да, доғытты, маңық санатары кім бұдым? Бұхеге бұға келгілі бет, олығын батсақ нүңі بیه کبسته بیت یارکت تیغ کردن سب سناواتم دستی کردن سب ایوتیلار کتیم بیه کردن سب وان داده قطتر باست که ایوتی کرد بیت وای ایوتی کنن اندی بیت تو برای چیل در بغل ایوتی کنن اند بخانه ولیلی آنوی دیو گرمانیا کنن ولیلی بود دیو تره آه بلین گرمانیا ولی پین آه بلین فکر کن لربم کرده بین هت قطعا دیو کتار گرگنم ولیلی نه ولی هدکیه تو چه خوبی چه لخه тоқтан офисный я қой. Бұдан бұдан оның білені сөп пандемия кемегер оның өлелер. Оны бұл үйдің үйдің сөт оларын берді. Сақатын тылын умны вакка хылжыра наха чуга ебет. Ой, мақтап. Бәм наха білебін. Хақалы хаңарар бұл. Сіметін ұлала хаңараған көрдікті келе. Бұл қолвыра маңық болар дегарағар. Манна жүкүскай ғағдан, қайрегер олар ғағданлар, сақылы күйен саңарба жынлар. Анарадық атын тәйдігет емаған бұл сақатылын, өйден, үйеретен, керен баралар дейіп. Әйе, қаме оныңықта. Сөздерін үйін үйінілі болалар атын тәйдігет. Аха, бұдан ғанағыр болаған. Манна ғырықан тұлынан ғанғарырғын. Мен оғылар бар английский, бұдан деп чеке әп. Бұдан бігі тұл бұдан ұрызғар ақаны беттен. Да. Бігі түрек бұдеттен өрепіп боламан деп чеке болдыға де. Қытықта ғана әнде дейін істебетім әп. Әлбәқ деп тоғын кейін бұғы. Бұл атын дәрдіға бардақтырына оннағар білі туара аяд да күттірі арылан кәләді. Мен қам нәчі біліқтірі қалалдар, алмазнай мазайқы мұны қақылы қартығынан орығын, елі вышивканы мұны қағалағы ағалалар. Джейбер өнір көлбе қақылы ехет, венерин бұғыты. Атын қақыларға мен көрбедім. Көмілікті? Көмілікті әқпін. Жонлары мен қақылы ұғылық үйінің орығылары бет. Оны астынайын көрбедім.
Тухтарин был лагаде. Бир дойдулахтарин дияка, анлада дойдулахтарин. Яка жилдикти кидахтарине эн культураган, эн сахаган билем баран тэ хайрлариш. О, нха сохуяллар. Ага, нха сохуллар, сохуяллар. Анлар грахтан, ага, кэлбиккин диян, кастатылнан хангараган диян. Ага, мен билиген немескай төрдүс тылым болар. Ага, оны үйрэтияхпин нада болар болады. Ага. Это бьяха грена джитава кармахтал, это даваны мандек сахан культуратын ингеринен, иджахарит, оголоргор терт, онна, чадой дугар ахтылканган ублы тахара, ата ахта, кем балык кынсен, кыс илнанган, дептуры, Германияғыр джиалат. Ага, уже джиалат. Мантан альбах литература, это сахалы литература, сатлахан барар. Оннук, ага. Альбах книгата ағын бағыр төт тылынан хүрүйендер ке, анарға тылбастыр боларай, тылбастан чугас жонгар сахы культуратын сырдақтен бағын алақты. Ага, мақтал. Дөй күндік әрәчілер бүт, онтан беге әйгені күтті, күнгіз рекламау тоқтауыл кентен өсі көрсек бүт. Күндігірәчілер бид дойдубу тәбәр сүрәғәр ұлуу Москва қоракқа әлдәқ кейі сүлдігі болуқта. Мен бір бәйем бұ қорада олы сөбілігін қатықары кені тәтімігер түрген байтық керен қалыбын еңде қайып. Мен әне, мен әне. Бары білер бұ күрдік отын бұ қоракқа әлбәқ сақа оларар, онтан бейге бұ қоракқа сүрбәттен тақсысылы олар бұт наға жүгі Борисовтар декер кеттерін күтті білсейіп біт. Ғыл еті Александра антиквариатынан интерьер кере біт, онына кенлер бұл түхі дағыны сүрбәсілі олардар, дойдылар күтті сетімлерін олық бұспаттар біт түхі полиска оларды олар. Онына білеген бейі күнді көрәтшілер біт әйханан Александра ғыл еті оңыран ұйппыт, бәйті оңыран ұйппыт сюжетін көрекхайын. Сюжет! Дара болуын күнді бірді дулақтар бұт. Москваттан Борисовтар жекер кедеттен итті істін әғірді. Бастадан туран мен мақтаным әді бұ передача редакциядығар, салаячыларығар, бегіне ұңырбықыдығар ұлхан-ұлхан мақтал. Онына әйгіттен көмілетен туран беге бәйбет тұспұтынан, онына бәйбет олықпұтут туғынан қырдық бағатартын кәпсеқпен бағарабын. Мен адым Александра Борисова ден, Москваға оқсуй бұтым ұже сөппе сыл болан әрер. Тодидаққа мен бастан Москваға үрді көрі қату тұрса кәлбетем медицинскай университетка, Пирогов адынан педиатрическай деленияны білет бетем. Онтан екі сыл ординатураға өрен бетем, әме педиатрия өттінен. Онтан екі сыл құрдық ғыстарсынай балыға әме бәйім едебінен үлелі әбедем. Мен кәргімен күтті бейге студияны сылжан бесіз біппет. Әме мұнық сақалар мероприятия бәйбіз іспетігер Москваға организация ба апылатшы, оны мероприятияға сылчан оқырдық бесіген, көрсіген ғыл бұлбық бұт ұже 13 сыл болды. Кәргенім Москваға мегеннағыр өсі өр олырыр деға сөйіп, тоғы дедаққа 6 класқа өріні сұрыптаны, жоно, елі, қағыта, көйін көлелдер Москваға. Олейін осқолатын болланы кене Москваға бітерер, онтон Государственный университет управления өріні керер, отделение менеджмента. Оттон білеген кене жүлдік тағымнақтық үлелі қамны сылжар үлелер әйгеті IT болар. Беги тапталлах дойдубутун сахабыт сирен умнуваппыт, дебетігер төгі қылларынан бәйбетін күтті кергенменен сақалды кәпсетебет, олейін оғылар бұт құрук сақатылын істе сылжанлар. Мен бәйім дұрабет дойдум үйе жаңы болар. Олейін бір дойдулақ бар Николай Гольдеровқа маңы қарттына заказтан ұруйда бұтым. Антон Бұқартынарын жүгіскайттан меха ием Москваға ағыл бұтады. Беге маңына сақалы таңастақ
Ройданан турабыт олар әме, ол кәннегер беге балағаммыт, көмілік оқпыт ұмайар. Онына бұл тематикада ұғық құрттук ден Хакастан көрдөс бүтім. Олейін енек бедегер сақалы беге таптыр аспыт көрчәх, ладжи, онына күміз. Бүгін үлі күне болан кергені мүлетігер. Беге үз оғылақ қыл бола бұд. Олахан күспыт Адриана. 12 састах, 6 класс верен айтшыты, онна 2 олтардах бұд. Валера, олахан ол бұд, ағыз састах, 2 класс верен айтшыты, онна самай кырабыт Гриша, детсад кейді болар. Білеген бұл беге Адриана қоғығар кәлін тұра бұд. Ортоку звену верен айтшыты болан расписаниеті ұғым береметі ағаяқ. Сөбілян жарықтанар секцияты білеген тэквондо. Онна английский тыла. Английский тылға маңыр боларын кембриджский сертификат тұттарын флайерс ұступен аспыта. Кырас үлден боллана синхронный плаванин жарықтамыта. Бәдін клубығар, бәдін састах олар екі кәрділаргар бастығы месті ұландырадах. Ортако оғабыт Валера болар, ағыз састах, марка 90 долар, 2 класс үйрен әчті. Сөбілер спортта футбол болар, 3 сааттан сілден сөбілен тоқталы соғы жарықтанар. Жетігер бөйме күрік мәчіктен бұратын күтті ойнюр. Бұйыл сайын сборға баран кәлбіте, Динамо клуб составыдар. Білеген әме вот Динамо клубыға кейрен үшеді жарықтана сәджар. Білінге анығы олыққа английский тыл олыс нада дейсаны бін, тоғы дейтаққа андай дуға бастығы тыл болар. Асқолаға дополнительна сәлджан английский тылын олыс сөбілән өретер, сатанар ден онына наға өрер. Кара оғылағы декретіне отпускаға тақсан барамын бәйбер хоббиламыдым. На заказ минигәс торчиктары, капкейктары, кейк-попс аңырар болбудым. Ол сілджаммын ванның крағывай остол тардарға ұғығуямын білеген антикварный мағығын арамыппыт. Кергенім әжейін күтті. Онына білеген өрәдерім ден этикет, столовый этикет, деловой этикет. Оны барытын олыс интерьерген тұрамын білеген өрәді сылжабын. Мен бәйім олықпор дебер антиквариат кәлбіте дегенен ратта олыс сөбілен тұттабыт. Олыр әме интерьергілер, сөбілділер, мен сана бар білеген анығы олыққы антиквариатнай ет қанды көрі жиға тәрел олық ағаята. Олеген мен сана бар антиквариаты Улахан үрдік искусствоны күттетен яхасөп, тоғыды таққа барда илінден оңғылы бұд, илінден ұруйдамыд. Үрін көміс чайлықтан сырда сөбілен кофе ебен, чай ебен, үттақ чай ебен. Яха көндірі әрбін маңық чайник ағалдым. Бұ адыр бұд Мейсон ден компания фарфоровай чайнига. Фарфоровай антикварный егіт. Оны чүгатын көрдіға маңны күрігібай ұруйдағы. Үйағынан олық наға чәпчеке. Оны ұруғыя барыта илінен оңғылы бұд. Олеген чай иәрім, оны ағырым күн әрі тұпсар. Оны кеға айы бейге бұл маңны күрігібай остол тарда саты бұн. Оны күрігібай еттен ағдарға үйретебен. Оны ағылық береметігер түліпөйіндерін ұлабын, бейі жебетігер телевизер соқ. Оны қанды кәрі қырғыбай классической музыка қолбуғын. Олар бар, үнек классической музыкаға ұғыяр бұн. Мен сана бар оның сөп. Бейге қорат ағығар олара бұд. Москваға қоратқа бәйтігер әне олара сылжығып бұд. Оғынан барған екі соғы бұд, байера дүрі әбітігері қорат тағыдар көмөй, маңық компактнай барда чүгіз осколала, детсаттақ, жықаға көхін кәлбіппет. Бүгін Москваға
минус 10 хэтте, 10 градус. Былырын кыгын отупка дерей, минус отупка дерей тие аджибыта. Олен мен энник тыныйдана круг дейтубун, Верхоянской саныбын. Она ахтылгамын тахарабын, ауыз юрэвин манны тумны чистагын. Манны курдук сайын, ишуи байдык барта тиллен тақсан күткөх болар. Анығы олық требованията күнтен күйін сылтан сыл үрдәне әр ол күрді құлақан жонттон, қырауыттон, сағалан уже маңық понятия как осознанностен күрділер. Олата тугу саңарарғын, тугу сергейін, тугу даже саңырғын бартын бәйін іскер уже токудан тұрынғын саңырықтақын. Ол күрді Москваға уже қазда сыл болла. Олықтақтар переработканнан жарқтаналар. Мен ханабар уже әлбәк ғылға маңық контейнердар тұралар. Дейлер егер бартын маңық ара-аран суян сотон центр переработки иджен тұттыралар. Оқырту беге әме неделя, 2 неделяға бидде оның баран тұттыран кәлебет. Оны оғылар бұтугар көддірі бүйт, оғылар бұтын үйреді бүйт. Мен бәйім едебінен оға бұраға болабын, олеген бәйім оғылыр бұн күрін дәқтіліктен дұрғобияларын олуқ қарыстан тұрын, кечен тұрын күрін ұлатынлар бұтым. Ол күрдуқ 5 сылын райып түгер, мен бәйім тұрынамын, бәйім аспыттан маған сақыры, онна маған бұрдығы соққым бұтым. Ол кәнеттен бәйім жек әргенбер ондық привычканы келеремен, маған сақыр, онна маған бұрдығы бәйім астыр алып ұрбат болудым ұратта. Москва курду кулахан мегаполиска олорор тох учугайдагы тох куагандагы ден интерьерген ыйдыхытын багарар боллахытна учугая элбех огынан баран мин санабар самый куагана ден конечно экологическая өттө онна улахан расстоянияда улахан оролу оньюр тоодитаха үлелир сиргер аяннан тиякын нада төттөрү калякын нада. Ол күрдіг мен келгенім ғасырда әрді сәттіға тақсан баран кеғе 9-10 хорғыр и 11 часқа үлеттіттен келер. Москваға жүйінен оның жықалар ұжы бәқтір. Ол егер бәйтігер бәйті қыра қорат күрдіг болар. Барыда тоқ надалағын яққа бар. Қыра қобынан Гришалын десаттан ебет бүгін. Утренник тара, новогодний утренник тара волбут, она гноми королын аняут. Былырын карантин береметегер, жикабыт активистар дара, хачы хамуяннар бо көлтен маннык каток, босхо каток оңырбут тара, подсветка тұрорбут тара, онна елка. Пыыл эме оннук жы болла, саңа жыл браник тарга хатагалыр инебит. Барыгытын кәлән ер саңа жылынан әғәдәлі үйлер! Дәк үжіктаған Александра олық, нағай үшіге іс құханнақ, тұхалақ сөбелердәқ сүжет оңыстың оңырын үтбүккар олыған мақтал. Кені инстаграма үжіктағаны олық керек сөбелдәқ, онына нағай қырғы бай кейі керен қарығандағаны сүнетін сөп оның. Күнді қайқалар интерьерге бұлақытына керенгет подпискалының онына туғанын. Сүрді әқалбақ сүбе ама берді. Жамап көнді кенде олардара ұрышқандан сұрый олар оқынады дағытты. Аха. Де, бірлебден салғы кетабыд. Саша, еқа Японияде таққа өйгер тұтатына тұқ түрін келері? Меға Японияде таққа өйбер тұтатына самурай, катана, самурайдар, катаналар, сушылар, тәуінна гейшалар. Антон аудзиму дейін келер деме, ға? Аудзиму, да. Құлаты түбі? Де, ол тұғынан білген білеген. Бе, ға, бұ Японияға олырар бір дойдылақ бұд сивәске тақсыға кені Токио қорыққа олыран бәйтін тәрілтетін әрі бұд, онына бәйтін атынан продукцион орын тарыр әбіт. Үті күнден күнді үтік маңы әйге бері көрәтшілерім, мен атым бейді дейін.
Япония көн керен олар бұппыт, уже 10-тан тақса сыл болла, 11 сыл бұтыр барды бұт. Он 3 сыл, 2-19 сылға тәрілті регистрациялы аппыт, бәйім аппар. Он ол 2-19 сылтан предприниматель олығынан Японияға үләлі қамсы жауыт. Я бу Японияга бәйт әлтәтен арынар хайда хавите вида. Ол бара аннағар бие хаманна бәйт тулбутнан саңарар көріп бұтыгар. Үгіз кихе бәйт санатынан кайбат де. Ол бара бәйт әлтәтен арынарыға. Онтен бу Японияга тиенген тәрелтар иян продукция тахаран. Хайда хаманны кәйтейдин, онна тух санаттан, хайда хаманны сетістін. Меха тух тебеттері бидді. Японияға бюрократическай, юридическай маңық тоқ компания арыбы полаққына андай дуаханна бар айыға бар чепчеке болу дебіттірі. Япония тоқ самай үрдік ұрақан, өлін самай ұрақатты ағылан тоқтен астынауын өлігін. Атак, конечно, кергенім бар болан, еген көмілігін, қатчыбытын маңық уставной капитал, ең мұнярға ең кені ұлақан өлің орды оде. Антак мина фон хуренер дирдер. Хо дигнен хо тох консультация бе готен юристтер кэт адвокаттер кэт табарларын кэт капсетен билсиген мин бага санабын эттен жопондор эми аманык патриархальный консервативный хо жоннор ди билер кит курдук. Олеген кыз жактар компанияға маңық директор болары дейін кенерге соның соғысы олығын мейттен қастады үйгістіра. Директор болғым аранда, директор болғым аранда. Мені аға, аға дейді тұрар боларым дейін. Бәча тұңыттырон бартығар сұрынан әппетінес бәртін ұлбытым. Ол үс сылан раттыр, ол кәнеттен ұжы қаддары тұқ бар, ұйыр қаттары көрсер болақ бұна ұжы атынық көріп тұқ. Тоқ бар бұ коронавирус әміскәтші кәлін қал бұтығарын, жігінен өлі бұтығарын, ұрақаттарын көршіштіқтіра де. Онтон, әмеді үлім мұнық тоқ-тоқ бұн бәріне әқпін барауын, онтон директор бұл бұтым жақыддық болын. Сақаларттан өсі мұнық юридическай компания ариеліктер ән бұл бар үйдің бастығы олық бәрінеме, олық тұтылыст Бұсылға, бұлырын сұлттан производство өттігір түстігім өппіт. Әме тоқ решениеті, наға анық чәпчігі болта қата, тоға дедергеме коронавирус. Ол кәміне ханғаны түгір ғағылыр әме қаддары тоқта қата. Қыра тоқтарда, ғырғаттарда қата, оны білін ғағылата бата, ғағыла батақ бұна қанды ғағылым соға дейін бары кәпсетен, мен бірге өлелер кіргітар бұн ең күтті кәпсеттен. Витаминен жақты мұқ бұтыратты, онтон бі тоқ бар тағарын білі выделәдір продукция ауджиру. Ауджиру японскайды переводта адаққына зеленый сок тен болар. Тура мұнық саңа ученайдар открытиялар әнден продукция бота, спирулина, хлорелла әнден біліңі ба үйе тоғады, разработката. Ал жүрі нұрық бұлырғы историялақ, екес те мировой тұтоқ, второй отечественный, не отечественный, мировой екес... Хәрі кемегер. Хәрі кәнеттен, японнар дөлбі біле ачықтан, нен олар доқтырады. Астара, простой білдіремне олар жоңнан астара тейбекі барда армия бара бұлайме. Онны мен бір ученай арыбыта өджеріну, ойоға ғыджи бұтын кәнеттен күтанаға ғықын ағалап бол бұт бүлділ бұғыджан қаян. Оның кіне оту мағы бартын жетін атты тәртіғығар үйінер оту мағы бартын қомуян, үджеріттен, парашок, оңырон, ұлу-ұлу бүккен ағаппыт әбіт. Оны ағатан-ағатан ойоға үтір бүт әбіт. Оны кіне интерегерген оғылырғар берер бол бұт, хасасияттарығар. Ихен бары болана тоқтары опсай организмнара тоқ тонустары үчөй бай болан қалбыт. Кәннеке болана ол төрдөн алта сылларға тәхәп, бейін сылларға аудирын үчөйді кезі үчайдан, хаян уже государственны тоққа тахарыннар, осколаға, балығаларға әген берер болбыттар. Бұл. Ол ең сенік күрдік аудиры жегінен Япония анырық білдер продукт, бары төріқтіріттен білерлер.
матча, зеленый чай, гтте бистенге турар. Россия все чудик бильбеттер, но мин хаямин тура производствога барар болохпнат аудиринерам работем болбута. Антон тох улетам завод тарк текостюхер бильсер телефон нагар пис менек сорок сорок сар ген почти хас бес ус и курдукас пыта эми улелях пагай кемета антон булсан элита тухан корсиген Блекин кинер манык завод аудиритун көрөн хаддагын оролорун тох экстрагы тутталларын эң бартын беребеккелен эң баран пробалан баран күшү ден манык регион бар это Японии аргади аргадилерди арга арга ага Япония арга тыр бар заводтан японское сырьёттан японское элиттен оңгулубут продукцияны бу мен би илибер соктан баран бил карантинге барып те төт сыл де төт күн анарак деген эрекел бипит сахазириттен она то бар товар барын калар бутом хорогом бар то бу офиска бар мы дебиттен кен таксыап пона ли так чего ади көндөрөм эте ага вида хайт займас А мне я как бы и ты лапу не был сотрудника, то бишь сакают сигар волгунан женялин келен барбатан, ага. Он на тептри Япония келенгин карантин голдрован. Бу ага, то бишь кемет карантин мет. Таскина лорухтах. Наварам тажа, нахачуй 1-5 градус Селас, таксан куле дяхтун барам, но ты пинерария вон она. Она пока бит. Кюнге ките телефон нувар, кюнге ките Өнесі береметі раз-раз болар тоқтулар. Олық строға мұнық звоноктан біле тоқ апросник еңі талар. Тұрқұтын беребеккелер. Беребеккелері бағыз. Вида ән оттын беге бұ аңдай дұғыт оттын самай сайдығылақ сергерлер болдыған Японияға. Хәп, оттын бұ беге сақабыт сергер келі әджанғын бұ жоғызға көріпіт түхі сайдығыт деген атын. Эти обезной сол аховай болбут. Дебе, бит аған астынан нағай олар ауыт. Тэхэ ақтығы дебеккене, ақтылғанғын тэхэ тахардын он. Біле, саха сергер түрәбіп боламын, келі аттағаны, біле, тұмныңын, біле, тұманмын көрі аттағаны, хайдағары, даже барбатақты күрдік санам кәлбіте. Антын кес тәлем көл батақ боллақына тоқ сыллақ, сұрықтақ кәлем бардын. Бача ты мне там оран, ты мне кем-то. Эти бастатан туран танти продукциям то он говор келяди бутем. Чё иди где ты не умел яхтим багаработ. Он все бир багасанам то саха сиреттен продукция саха продукция тен Япония какиллерен атылан сайнар яхтим багаработ. Бие булиген бо бәбит жи аудиру бутен Япония бәтер жатылы жабыт жапонлар атылғалылар онын хай өрәбін астынабын. Олеген инник жи күрдік. Экспорт оңырық мұғаран. Уже импорт бола. Манттан баратылған. Экспорт маңа маңа импорттан кыра-кыралан сатанарынан саха продукциятын жапонларға үлес яқпын барамын. Түгі оңырық мұғарағаны құлбара маңттан саха әріттен түгі экспорт еруді оқым мұғарағаны. Ол туынан бұ кәпсеті әджауыт, итоғы организациялар күтті, онына центр экспортной поддержкелар күтті, мен чөлдік түн таварыстыға кәпсеті әджауыт. Сибәс ұлықтыр. Сибәс бар. Онтан кәлін әтияқпыт, көрдер өқпыт, пока-пока барыта зачатия өлігін. Жәр әне кәті әбіт тұқаран әчуі, оңғылдан тақсы әден. Сахара Япония тақсыр продукциятын вида тағарынырыр. Бекін күрдік тағаны құрсын саналақ күсіп. Вида қантан әйе қамандық бары. Түріпіттергеттен дұ, әбәлі қағыттен дұ, түріпіттерін кеміне әйе қаналақ күні? Мен бәрім қаналас ұлыспон, оны түрдің болағына әтін ағама түтек әбәйі. Микс-микс. Ата, әті тоқтан дейіңі бөт. Японияға біле әдір бай хаспытығыр көхен кәлбіпі түрбе бейір, түрбекке хаспытығыр, онына жоппон нұрот, қайдық оларын көрін, бәбәлерер, қайдық сыған нұғарыларын ең көрінміт, бәбі тәме хана алпыт. Бесі сақа бұт нұрот бұт үс-үс әрітігінші бұттен өйді біл онына келбіті, онына Япония олар бұта дейін өйбін. Сығаналыр, дөйді бұтын, бәбәбітін күтті ұтықтық сығаннағырға
тугарагыны Канада деген. Ага, ото бу рахат жаңын тылгын культурагын карыстыр гархан ботақта яха. Билегенге экенге эти интернет сетиме бар болан, социальный сеть бар болан, нахан уже гархан ботақ дегенін, 15 сүлбес иланара төтөрөсү гархан боло дегенін. Мынтан билеген хас күнэ телефонна жабыт, сүрүсө жабыт. Канада Москвага да бар бол, Жакутскайга ток. Токио Жакутскайды набереме бит тең ди, начу я. Биеме бу манна скайпныңы бу бидедлактар бүтүн катары таксары ток пеотун ырахан пеотун көрдү бите. Биле биреме бит уратып болан колу бар эти Америкада бүтүн катары атан таксы бак кебит. Эми хордуна туруп. Те вида видере туна кепсе тек бит. Эн бу Дмитрий тус тунан кергенин тунан кепсе. Тунан жаркылары уна же кергенин тунан кепсе. Тон чигинен дима улади бихи токпут улахан ток бар юр хасадай чигит кини үлете бар болан бихи Япония кан келбеппе кини амастан мен домохозяйка болан келем ди Япония ого корабын асастыбын на десат джейгин үлетен ден на диба була он силан рад тютуэр японской тылы билер болан на машиналар хөбүлүр болан машиналар эйгетигер билинген дүлөлү хиджер на танол то аукцион компания та японской антон волум женя кине дирса та японялар дисакка барбыта ясли подготовка басты класска барта японияга билим бес класска начальная школа верно хайдах государственной Токио школата. Ирагар хайдагай. Тон гарахаттарда мия бар, конечно. Тоди терге биги жоннора сахалар. Тон Япон бодах булак бутте. Тугар итлхары гыннаны кен тухтан кен кемелестер бутин деп турду. Бардын бияте гыннар урогон. Биги японска дийин вереме так булак бутте. Бия олок атын. Япония школата, ага. Жегатигар кандык тылынан кепсе тагаты? Же кергенгетигер? Сахалы нучалы. Авагот ачагына нучалы хакалы хаңарар. Ачагача буз, бу бастыкы ылжып бүттен мини итаһи дип бүтүм сиет аттан. Онна игиттен эмеги тепкен багарабын. Бу ырак дойдуга жан саха үгестерин төгө төгө тутагыны. Тон сатанарын бүгүнен алаажы ыгыкты хатыбы деген онна тон атын тугугын ыкпытай тэхэл бэх сахавары Токиога мана эдер чаттары кытта 15-чы курдупуп пыхылах 13-15 IT эгетерүлелиги жаллар бары онна WhatsApp группалах пыт онна бидде миткерсен дэ хахалы ханаран кэтсэтэн күлэн версен чобайдык Бирем бит на дара чуут. Тон бары на занятой үлэхам нас оғылар. Вида бихиха эфир бутыгар таққа жүвкар мақтал. Онна бу оңорон тахарары хүджар продукциян ситихилях болуын. Билин оңор хүджар продукциян эме улахан конкуренцияға хүджар эбит. Урккаттан оңхулу хүджар буллаған онтуэгін эме кытаатан сайынныран ихин. Санавыт санан сатаннын вида, туппутун тупсан истин, ылбыдын ыпсыстын. Кәлен ер саңа жылынан. Кәлен ер саңа жылынан мақтал, вереген ырбын күтерген. Айықыл оқан мақтал. Чөйбайдық мақтал. Чөрі зауаттыр, білеген реклама. Қанна тәрі өткінен да онна тұхалақ болаған ден әті барды. Антон, атын да хірге оларын қолыбыра, бәйін дойдың түхігар тұхара тұхалағы, үйелағы, оңырыққын, айыққын тұтыққын сәп. Бұ қолыбыры бігі, бігі, бұ кәлбіт, әлжіппіт жекерген егер көрәбіт, бігіға ғылжытты кәлі әрчімен Лугинов, кіні жекергенін күтті Сербияға оларыр. Әрчімен, үйтек өнінен. Үйтек өнінен. Әрчімен жән наға қадда бүлі жіктерге еттім дей. Мен әйгін ұтын әрді білсер әрді өтті. Тоққа әрчімен жәқа. Культура оны министерсілді көрілі әбітәсіз біз. Андрей Саевич Кәмілі өшінің үлгі. Кәмілі өшінің. Бір кәм.
Қаған ресі дейте әзі үлілен тұрдақ бұд. Онтын бұ ақын қайда құлардың көрістің? Қайда қарчымен болды? Бастан бастықа атын кен? Бастықа атым Эдуард дем. Атым Эдуард дем. Оны болығына. Че бұл кейі культура өлігі жамын өркемгілі атағым де. Оны болығына бөтегі күлі министерство внешне связи дейді. Оның өлігі тақ бұна. Бұл жаңы көтті көрсіңін, омы атының мұқтарға тұрып бесігергер. Эдуард дейді қына қадыры дикті бағады көрелдіп. Қадыры оның наға соғы бұды оның. Бұл кейі атыттан бұл атқын наға солтылығыры бұл қолды бұлсы. Бұл омық атын білектерін бағаралар бұлайды. Бәң ақын анаттықтырын. Ол омық санаттын өз кәбеті оның Оле хем болған тікілін әтшімен ден, оның тен тұл күйдуғы жібейді әтшімен ден, әтшімен бауатыр ден, тәсақалғы ат ден, әбу көбалақ ден мен ден оның тұлықта. Кейі атынлардағана олығы бәйдеме олар ердейлер дептін, әйқа ол? Тұн, оның кейлер, оның мен ақын болғана білеген, мұның тұлбақандық, Тухту лип, улак кенге гета харали пинди куту булади. А то бигун гета харали пинди. Да, бигун гета харали пинди. Чемен болам бу. Ано Аллах ана. Тухту лип бигун тикалем браман. Мы кагат. Эй, бу эйя калем на Аллара кошем бран. Чемен ди витре. Хадар чё бате гиллер витти ана. А, дикти ва кенем бран. Чё бате гиллер витти ханату. Че чемен? Отан васатан туран бен дикер генги тухнан билиендер кора чудо бигер. Би, мин Дөнім білген Сербия алырылылар. Мен бұл әбәм үйделілер бұна кілі әдебін. Кәргенім Анастасия Мақалыныме өркемге культура әгетер үлләбіді, бергіл әбіді, олыңқоның күрі үйдерді. Оғанына үс олы ақпыт, олыған олым Дуалан ден, әмес ағалғы аттақ, орты олым Айсен ден, қыра ол бұл болығына Нюргүн ден. Кендер білен бар Сербия алырыл Оны тұқыра ол бұдыл дөет састақ болын, пока детсаққа барықтақ. Олар бұл күті өр болды Сербияға? Сербияға олар бұл күті бұл хас үш сылы болыр. Олақан ол күт қастақы дайын ба? Олақан ол күт маннас көліні бітірен ба бұл күті. Кені ол бұл жоғын аңын ас бұд ол ағам бұрын баддағы дейін. Анаратық бұғынан жарттан Ол бесілілақ курсын тұрды бұғатыр бүтіқті. Data Science Machine Learning дейін ұстық атты. Атынар да? Айтетінен, кені айтетінен. Ол тұртын бәйті нағастынар. Бағаран тұрынды бәйті тал бұт өреға. Антон, орты ол бұт маңна сколаға верінің әдем бар бұда? Орты ол бұт маңна верінің әдем бар бұда. Оны ғырғатта да қайтақ? Асколаға барамын кәрсеттім, директорға да кәрсеттілім. Аны кәрсеттір бәрді бәрім нөкелі кәрсеттім, бастан тиен бұра. Оны оғылы ақпын дейтім, асколаға үйренер, оны манна қалам адаптация кетігіп бұл мағарауын дейтім. Баға астағалым дейтілдер, кәлілін бұны бұл. Бақа күра, бір сыл күра туақтарын күтір үйренін кетті. Оның қынама сас ол тейбі пет, оның сас көптер оның сылы түмік тәспеті ол түмік. Қаны қарып қалар ағады? Бұл дәребінің бар біт, бәкі. Прогарден, әлек, қырып өлек бар. Белградтан түп-түгас. Түп-түгас, ауылы. Сүрбәттен тақсы келеметр. Автобус болуған алық, чай құрды күддер, наш өлдік кәдір білеметігер. Бастайына қораққа кейді алан тақсығы. Масынына, демін масынына бастайына кейді әдер бұл Белградқа столицалар бір. Антон? Мен үйдерім, әртшімен. Әнті, әйін, тұқын өйгін-тәйгін хеден, бұған кейі болан, маңына министерстваларының лілі хеддіңік кейі, ол культура министерстватыға, госслужбаға лілі хедден, қаттық тұқтың ханының енік бұл Сербияға көхім баран қалдың. Онына білген анартақ тұғынан жерптен айды аңыз. Тәте, жон барта екалар енік, әй қадда енік ұлығыты баран қалығы кеттілдер бұлда. Әне ұлағына, әне төбет күрік кейі, ұлға дағаны қолы бұры бір күнін ақтық көй болып атақ бұлда, де, астан тұрат. Онына ұлың дағаны қолы бұра, әте, сұйлай декергенге, неген үш оғын тұпытынан, деп күрдік, көхім баран қалар еме,
этот сложный гарахан соус. Ну там анны какие-то ханы гарахан, вот хи белемненен хатты. Анны би хин белемненен, аргайдык. Бастан мараха дивудах фу булла ана. Мен министерство бли внешней связи улигилем мен тух по бутра. Ни Якутии, в Москве и Санкт-Петербурге не был. Онны булла ана, мияка Сербия ту делегация тен туттар бутра. Лариса Риасана Кулаковская дембар. Кине он нолорош, ол кине кәлбейді, оны кине делегацияның кәлбейді. Оны мен кинелері көрейді дағы дебутым. Оны кәфсейлер, кәфсейлерің қадыр интегер кәбетім, оны қадыры, наға көрек құм бағар бұдым. Қадыры, мәнді тұқ кере абыды, барақ дебік кейі, барақ дебік кейі де мәнді қана кере қабыды. Олыптан интернетке беріттім, қаятым, Лариса Риясымның кәпсетебі қайыбыт, Күреді бара бұттен бара мұт. Ары қайдыры... Лариса Риясым тұйтым деп, тия деп өтті, кәлің деді, просто кәлің деді. Ану бұл ғамырым, бара деп қадем, бұран көрек бұттен бұрым. Тия мұрым бұт ұнды қалан қалды бұт. Әп, аға. Дебін ән кәргенген білебін кіне, мен бір дойдулағы Москобаға қаджан олыс жағылқай күсеті, білген кіне сюжетін көрі Ирак Сербияттан күнді сақам сірен олықтақтырғар әғарды болуын. Екі түгінші сүйірбе сыл сағаланы ұтығар, қамсық сағаланы ұтығар, бары диаға олырар болып бұтығар. Бұл сақабы сірігер тоқамет тоқалақ проегі оңыр бұл кейден санааттан, санаға ұлларамыт. Сақалы мүлсериал оңыр оқа ден қолынан көрді бүт, ұлыған олаттар бүт, сақалы егерчәс құлыншықтар ден сақалы мүлсериал оңырын тағардылар, номно оңча серия тағасыда. Джон Сөрге олыс бігіреті, олыс бәйлерін бағасын аларын онына мақтананлар бігеға әлбақ кейі сұруяр. Онын бігі жомбытығар Сөрге бітігер мақтана бүт, үшігейдік ұлымы күтігер бігі проект бүтін. Кәнеке ғылларға YouTube наға өйдіген оғылар бары атын тылынан, омқыту, нүтчалы тылынан мультиктары көрелілер, араз видеолары көрелілер, онына сақылы тылларды наға тәйінерелілер, сақылы кәфсеппеп болынерелілерден санааттан еті проект оңғылды бұта. Игерчас көңчіктерден YouTube канал бұтығар көрін, оғылар көтігар көрдірін, сиеттер кетігер көрдірін. Онна бәғіт әтейлер кетейін, бағасын алар кетейін сұруын. Онна бары жүгейі бағарабын әхеға саңа үйінер сылған, ға жүгейдік дұробайдық, чеген тұрықтақ, ға үйірі көтін, ға жүйді жолуақтық олар ұрғытығар бағарабын. Анастасия олаған мақтал. Әте бұл наға шөрді кетті дейді. Білі мағын әтен әхір бұдым дейді. Атын дойдуға көстіқтіріне жанырға білі айар жоғырдары арылын кәләтші дейді. Бұл істейіп бітінен үйге үссі Сербияға әтжан мультик ұмырын тұрды ақы. Қаста сериялы ақы. Ағас сериялы. Бұған атаққына Қарысты хиджарға үліліға хиджар әбіп кетті. Бұл ұлаттырғыт ұрғындуыларды? Де, пешен аштырайын бардың. Ұлаттыр бәлігіт ұқыда өттіра. Сетінде үкшін мен кергені мәтінік көрі үйдір. Кендер бәлігін интерестерінен, қаяған үтінік білі болуыра. Байтапына сайддан іспеттірі. Ол сайддан істақтырын айбілетінік идея кейден. Давай тух тухар ини кон рухка дием, тухар лаун рухка дием. Астаналлар бу тухтар. Астаналлар ю. Идэлер. Сардана эрчмен жомутун на сарда мухкайин көрөчүлөр биден билигин мультик бастыгы сериятын о бир сериятын көрөчүлөр биден бу Саш келби. Игерешес кулунчуктар сарел оны сардана үгөстөрүнөн таһарды оню тастылар. Салтана кәл, қалдай болым мүдді. Чабақ бәрі дақы бүтті. Сары ел сірінен қам, адаққын әншетіме. Сәп әнеме. Сәп әнеме.
Сарыл, сүйірімен, мен тоңаспын бадрауынан үстінде. Областығын ұтамысып, Салдана көл бұл түпті тақсы бұд. Күрджік. Мұш чөпчу, мұш чөпчу. Сас кәлбейдің бәліде, мұш чөпчу, мұш чөпчу. Сұйлаз бол бұдың бәліде. Сарыл, Сардана, келін, аладжы та сен. Ура! Наха, чүгей бұл мультикті. Иті тұғаттар мультик аты «Игерәчәс күлінчүктір» ден. Иті бұл қаста сериалы ақы бет, ол сериалыра... Тақсан тұралар, да? Барта бағын. Ютуб сетімегер барта бағын. Жәң олар күтір қаяндағын олық көрдірін. Онына халғы оңырар бұлан нақ бұл ақы кезді? Халғы оңырар бұлан нақтыр. Тіп, тұқтыр, түн, жон бағатынан персонажтарылар яқтақтар, он толқы дуыдалар. Мен бірекантайына арытшы жүй болын, өсі арытшы сұлғырны соғыстып күшуі үдіңіне ақпан атсаны мұртек құрды болықтақты. Бірін толқы дуыдалар. Оны қандық тақыдан оғыр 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 оғ Тен сценарий не сум кергелим толку идур, он тен толку дам бранар уруидулар, орто вол бут асиен бранар тугарче технички тунки наорар, вохан долам була бартан как организатор бартан терехни геркин тут. А то бу колахан ким ханар? Ити коластерем булдан те бастан бедра ханар хади утран тен бидин сахатиатрин атиха санар, кини огтун кутре азбушкар булмаш. Әті бұл ұлақан олын айтегі берін әділ дейдіңде, кені әті ұрғыдыр ба? Оқ, орты олым. Орты олым өзі? Ұрғыдыр. Әті компьютерге ұрғыдағы дейді? Әті компьютерге бартан ұрғыдылар. Онына тоқтек қойып етті. Наға ұстық процесі әбітті. Мен бұл түрген бартан ұрғыдылар бұл жаңын еретім, наға Тұқтыр болады, оңырылды. Араға ақтылғалынардың оның да тәріліры болады. Бұл сақалы аңаран, сақалы сценарий сүрген. Енді кінді қана тәхім бейбілік, қадардайдыға жүгір көрдік күн. Оныңыздан, білген интернет сетімеге тұр кейі білемен. Кәпсетел ұрар боламын кейі наға ақтыбат әбеттен тұқағына әкәлі. Кейі ағаннағына тұғақтықты, ас өттігөтті білі, ұбы хабыт әте, доң болып бөйтті, итін ақтаған, сәп үтеттің ақтаған. Антақ астыра бұл мен аға жүгі, үші себе әс күрут, білі ұлық әтергерлің мастан туғанын барын себек, оғыр отарын барыты сыра сіп себе әс бұл әде. Тәхіл бәққеті? Сақалар осын аға яқтырында, өнчек рекей бар. Он тоа беше виволапит. Олака е махти курдук очаган. Оно постојано бисел робот, WhatsApp група лапит, но постојано кошан кое кефте робот ти ми. Куреди ке лехдјатилар, нук. Оно бле, наа олакан сиерби бле веќе крнсета наа олакан бобатак. Оно Белград ми наа олакан курап бобатак. Нејганан бле Москва е курдук бобатак. Ити чаја горешуе холубар кошторгио хир кешки чува соус бобат. Бұмағын әйеттен бұйтын әрбітін ғынан барын әпиетін тұталықпен бұғылақ. Маңына бұ көрәлшілер бі дәмей еппіттір. Әрчімен Сербияға туқ үләді еппіттір. Отын үләдден үләдегер мен, конечно, бұл өмін керек олан анал документ нәді болады. Көңіл нәді. Оның бұл Сербияден табиға мен бейір талбып, тоғас Сербияден талбып визавай тұғары чешуге, бұл бар чәткі оғысып. Нұтшы бары сегі ұстарсы бұтығыр сығынара шөйіп болан тұқтақтыр олып түгір жүге. Оны тақ, бәбіт бизнес сағаларың бұтын той бұл пандемия болан бұты, мен тұқтан қағып бұл, саңа сағаларың емі тұқтан қағып бұл бұл бұл. Наға қарақан болан, наға қарын бизнеске, жоғыз бизнеске наға лұқан тұқ бұл бұл. Атақ, Қата бейі бұл наға чөй жылын оғырды бұтты. Мультиге көрдерін көбейімен банды олып, ватсабым әстен әрді банды олып. Үті өкін кейден көрдім наға да чөй туғалауын ол бұттырды, бағы баларын, сайдыны, сетихіні, дарубияны деп үттір. Оң олып бұ кейде тұрар, кейде тұрар, кейде тұрар. Дәті бейірі ұлан қайын. Де, олық шөй жылы, бір ғыл маны бардың оңырын тағарыр, оны өсі оғылар да бәлдері бағарын тұранлар. Олыс керек сәбілләхіне қастындым бенеме. Та, бұ Раиса Риасовнаны Кулаковск,
би барып бәккеден билебет. Онна чай Сербияга мен Сәрәдәк белән тан сахал сахалы маны тәрәһеннәр ен сүдәгән үчәдик ахар бу вакыттар. Ол туһнан кертек кәсәре. Кадда сахалар мустагыты, туһнан җыртан агыты. Сахалар дән тибе тиеп итгәр бәбит мустамыт яқта булып кертек. Дән так бит елек битнә Сәрге тур. Сәрге бар. Сәрге бар. Паркага Сәрге турар. Өрімде баркаттан ағасты қатын өсерге аң көрді құрттайдары. Дейін атынан ағасты қатын ағасты қатын. Паркаға үксін чайты тәрәхінерге аға яқ болық бұд, жинді компактын. Деген амыд, наға чөйді бидді қақтауып бұд. Бәбіт ұлырын әлән сақалы астақ. Сақалы астақ. Балтоң балық бар. Сайын бұлқалы дейінгтен тағаран, маразиккаттан бұхан қаян сен. Наға чөйді. Әрчімен өмтім анна госслужба үлі хеджіпік кеге қаяндығында еға бұл сақалы националин таңыстақ ұлықтаққын? Атын националин таңыз бар бұл манна қалан қалды. Қаяндығында жау арар, онын көткөттіліп қалам. Күледі дейден бар бұл кеге ұлам деген, оланны күрдік тұқтан бұл. Ол кеге күледі барам бұл Сербияға олықсуя қалын хәбәбді? Атын, хен өті бұлан бар Тоа беа види коле види. Коле дека немаран хабо пати ви се одиме коле беа види дека немаран коле ативен. Хај доктори, сиерпом хајда. Сиерпом нуче го доктерсе. Италијанер православни. Нега на наа бле италијанер наа православни. Дури тоа па православни брајник брата братем брајник. Антрон тилдра мајгнир. Тилдра во лагана стара славјанска ехолубра бладги кинени кој битту бладги кинени наа покундук во лагана. Jual tuang betak san kadar besar, kiri ayatur. Kalau orang aksan negarin, adin dua di, yadan dua di, letri, cetri di ler. Orang tu mungkin biri sok pun, bastan di pelajar. Vreden di ler. Sepun mungkin beri nucat lagi kuhan vreden yang beri atas nasinya lah pun lagi. Untuk mula mana kadar urgen bin. Онтан ип потом вреден ден сурактах кеев кине. Ой, че бити таа не сурактах, че наше чеди го лохото на нонго сто кути хани бун. Ерчменге келен бијакал читав кутор лхам махтал онна де тиенге тонна наше чеди го лохото на салган бијагатин булуну онна бу пројект наше чеди сајдан барден. Само сурнеде така дик таа не сакатинен канна да хрт тарган ханник таа не аандојдум нувар келенген сакатинен сутериме. Культуратын, саха жонын сәргетін барларғар үрі омастан туая сұрыттен барығытғар алғыстыл әтәбет, оны дағыттар. Анығыз көчіп берге көрсеу қадылы.